Evet, sevgili Ma TV izleyenleri, bugün Kırkmeşe, Bülümür'ün Kırkmeşe Govirge köyündeyiz. Bu köy aslında çok özel bir köy. Yani hem gerek insanları, gerek köyün o güzelliği, gerekse muhtarın çalışkanlığı ve dayanışma içerisinde olan bir köy. Biz her sene burada sağ olsunlar köylülerin daveti üzerine gelip tiyatro oynuyoruz. Tabii röportajımızın bir kısmını Zazaca, Kırmançki yapacağız, bir kısmını da Türkçe yapacağız. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Avê zona ma ser qesey bikerîme, Govirge derîme, Govirge de meymanê Govirge me, ama lê ma de meymanê ro gira esto. Muxtarê Govirge wes û war bo, her daîm ma silayîye keno, ano tika qomê xo rê tîyatro kay keme. Zof dewe ra şîrin a, dewe ra rindek a, raştîk. Qulê xo gonegerm o. Lê ma de ju profesor esto. Profesorê kîmya. Ewladê na hardî yo, ewladê na dew o. Zof gonegerm o. Xeylê ezîyet onto, wendo. Eve çetinîye ra wendo. Ama nika Amerîka de profesor o. Ma ke nîya dî sa beme, avê ey rê nas bikerîme. Ma bi xêr. Xêr bi selamet bira, sima xêr amê. Dewa ma. Wertê xêr de. Nêzon, ma sima rê meyman îme, ti ma rê meyman a. Artık hem sima meyman, hem kî ez meyman o. Ya. Sima dewa ma rê meyman ê, ez kî Amerîka ma îta rê meyman o. Welatê ma rê. Welatê ma rê meyman o. Ya, ewladê na welat. Ewladê na welat, ya. Siz, yanî, sikirê ma ve Haq vo ke nîya îsonê ma waneno, sono Digol de görev keno. To çitur wend, avê xo naskerdene de? Ya. Heq rajî bo. Ez na dewe de. Namê to? Namê mi Heyder o. Haydar Erdoğan. Haydar Erdoğan. Haydar Erdoğan. Profesor. Profesor ya. Kîmya. Ya, profesor Haydar Erdoğan. Ya. Ez profesor kîmya. Ez na dewe de amune dinya. Mi ponc ser îta ilkokul îta wanet. Dara tîpa şîne Pilemorîye. Pilemorîye de hîrê ser ma ortaokul de wanet. Hîrê ser ra tepîya ez şîne kutne îmtîhanu, şîne mektebê malimû. Tunceli Öğretmen Okulu'na. Tunceli Öğretmen Okulu. Nika uza eskerîya gureto. Ya, ya, maalesef eskerîya gureto. Ya. Mi uza wanet, nîya de, ma uza hîrê serre bî eğitimê xo. Na domanê ke sinif de başarılı yê, înû rusnenê, dira seçmiş kerdene, rusnenê. Sima çinît we? Çinît we, rusnay Ankara Fen Fakültesi. Ma uza ders dîye, zu serre. Malimê ma zaf rind bî. Fen Fakültesi de sima derse dîye. Ma derse dîye. Sonra kutme îmtîhanu, mi kîmya mühendisliği kazanmış kerd. Ma kîmya mühendisliği di sene werd, wanet, pêro her çîyê mi hukmat karşılamış kerdene. Burs da, burs da mi, ya, burs da mi. Ama di serre ra tepîya ez uza ra vejîne, wan ez deywan de ma tu buwane bîyê malim. Xo ra lîse ro bîyê malim. Ez da zo wano bî da malim. Ez namê xo ra wanen. To nêwast ke malim be ya? Ez nêwasto bî malim. Ya. Ez, to va ke ya, ez wano bî, çimê to zewc zade. Çimê mi zaf zade. Çimê mi ez wano bî mühendis, ez wan tosî o dugalanê bînû. Girs bo ya. Şêr dugalanê bînû. Dugalanê bînû. Ya. Mi xelesna. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı 1416 sayı kanunla îmtîhan kerd bira. Ez kutne îmtîhan, mi îmtîhan kazanmış kerd, ma ponc tenu îmtîhan kazanmış kerd. Tirkîya ra ponc tenu. Tirkîya ra ponc tenu. Ma kazanmış kerd, va ke tu sona koyt, mi va ke ez son Amerîka. Va ke ça sona Amerîka, so Almanya, İngiltere, Fransa. Mi va ke ez ke wanon, ez ke vano bî, ez wan çi en cao xirt, en ilk, welato en rind, teknolojî, bilim de her çî de Amerîka daha Daha rind a. Daha rind a. Va ke son uza, va ke tamam. Ez rusno uza. Bakanlık to rusna, ya? Bakanlık mi rusna. Bakanlık mi rusna, mi şîme uza. Mi yine burslu wanet uza. Kamcî üniversitede wend? Ez şîne Michigan State Üniversitesi'nde. Michigan Üniversitesi, State Üniversitesi. Üniversitesi'nde uza wend. Uza wend. Ma Washington DC'de Îngilizce guret. Ez, zonê mi îta Fransızca bîye. Ya. Ma uza Îngilizce guret, Îngilizce xelesna. Sonra şîme Michigan State, uza mi master xo kerd. Uza master, uza mi xelesna, kimya mühendisliği de. Wera têpa şîne Üniversite Pittsburgh. Mi üniversite, Pittsburgh. Ya, Pittsburgh. Pennsylvania eyaletinde zu zaf, Üniversite xirt a. Üniversite xirt a. Üniversite xirt a. Yanî jê tika jê ÜTÜ. Ya jê Türkiye'de jê ÜTÜ, jê Bilkent, ne, yanî üniversite henen. Üniversite henen rind a. Mi uza wanet, uza mi ke xelesna, uza ra doktora xo gurete mi. İşte PhD vanê, doktora vanê, doktora xo guret mi xelesna. Mi ke uza hem ders denên hem wanenê. Üniversitede mi hem ders dêne talebu, hem wanenê, î pêro dêne mi. Ma mi ke xelesnê, zu advisorê mi bî. O kî profesor bî, mi dî de gurîne. O zaman na Evren 1982'de darbe, Kenan Evren, Kenan Evren darbe kerd. 12 Eylül darbesi. 12 Eylül darbesi o, Evren'de. Mi ve dîra zaf rind bîme, ara ma zaf rind bîme. Ma na polîtîka de qesey kerdêne, dersu her çî de qesey kerdêne. Mi ci ra va ke Türkiye'de durum nîyar o, hîro va ke, ça sona Türkiye, va, îta vinde dedi. Kam va ke? Advisorê mi va ke, malimê mi. Malimê tu Amerika. Amerika, ya. Va ke Türkiye meso, va ke Türkiye meso, rind nîyo, îta mende, va ke ez to de yardım kon, to çi ke vana îta vinde. Mi uza muracat kerd üniversite rê. Rutgers Üniversitesi New Jersey'de, eyaletinde en eskilerinden bir tanesi yani. Kana ya. Kana, ez a. Üniversite kana. Üniversite kana. Kusura kayıtma zor. Ya, kusur değil, böyle. Onca rind qesey kena hocam. Yok, onca. Son serî de qesey nêkerdo. Ama onca hoca to xo vîra nêkerdo, rind qesey kena. Onun için ez uza bîne profesor. Mi uza başlamış kerd, uza profesör kerd. Sonra New Jersey eyaleti Çevre Bakanlığı da uza proje gurete. Proje, ya. Proje gurete. Ma bîya pîya gunî va ke to bê ma ra danışmanîye mi bike îta. To va ke çevre, Çevre Bakanı rê bîya danışman. Da ya, Çevre Bakanı bîne danışman. Amerika'da ya. New Jersey eyaleti Çevre Bakanlığı bîne danışman. Ya, New Jersey eyaleti Çevre Bakanlığı'nda. Mi uza danışmanên kerdêne, uza gurîne, aynı zamanda mi Columbia Üniversitesi'ndeki ders dêne. New York'ta Columbia Üniversitesi esta. Zaf dünya çapında ders dêne ya. Dünyada 10 tane çok, ya, werte ders üniversitede. Ders üstünde dünyada yani, Columbia. Ders tene üniversite rind ke estê, werte îne de. Dine, werte îne de ra. Mi uza ders dî. Ondan sonra New Jersey Enstitüyê Teknolojî esto uza. Mi uza kî ders dîyêne. Maşallah. Hem bakanlık. Ama te îsonê bilim a îndî. Tabii, tabii, ma pêro bilim adamı. Bilim adamı yani. Pêro ma artık bilimle uğraşmış. Araştırma kerdêne, çi kerdêne, üniversitede ders dêne, ya pêro ilim adamı olarak yani. Şey, gureyme. 40 serre gurîne. 40 serre gurîne. Esmer na yılbaşı de. To nika xeylê zembîl guretê, hene ma ödül. Ya, ya, ya. Ez Birleşmiş Milletler ra en 500 sefer înî bütün masrafê mi karşılamış kerd, va ke so Türkiye'de nî çevre konusunda va ke seminer bide, seminer bide, kursu bide, şi bide. Ez amune İller Bankası. İller Bankası'nda pêro mühendis de oyunu kerd top, pêro na vilayet ra ard Ankara. Uza mi zu hefte seminer dedin, ders dedin çevre konusunda. Sonra İstanbul Belediyesi mi înu şîne silaye kerd. Birleşmiş Milletler ra şey, müracaat kerd. Birleşmiş Milletler oncena ez rusno. Va ke masrafanê tu her çîyo tu ma danê, so uza. O zaman Özen şey vardı. Nurettin Sözen. Nurettin Sözen vardı, pardon. O ya. Uza o bî. Ez şîne uza, mi uza zu heftekî uza dînî de ders dene, qesey kerde. Dîna rê xeylê xizmete kerde, ena ma. Mi Tirkîye de, dinya de ma zaf sona, dinya de amêne, bakanlığê ma de, Çevre Bakanlığı de ma yîne de, şey, yîne eğitmiş kerdene, ma çevre de işte çut bikere, program xo se kere, ma pêro dîne yardım kerdene. Pêro yardım kerdene yanî. Hocam, o to ra nîya çîyê pers kena. Mesela ti ewladê na welat ya. Ya. Ewladê na welat ya. Yanî, çi rind ke ewladê na welat ya. Tika milet dormê xo pak nêceno. Çöp salaxê xo erzenê, dormê xo erzenê, îşte na hetê Munzur, hetê Pilemurîye, zona. Yanî uzay pêro qilêrinî. Yew, yanî bervîyê kafirî yeno vanê ya, hena. Ya, ya. Pak nêcenê dormê xo. Se beno? Yanî no, seweta nê îsu se bikero, se vazo? Ya. Etik bilim însanî ya. Yanî se vana, fikrê to çik o? Fikrê mi en başta miletê ma tene eğitmiş bikerime. Dîn ra vazim ke ya na doğa doğa ma wa. Çevre çevre ma wa, awa awa ma wa. Ça nînî keme pîs. Ma ke kerd pîs, qilerin mekeme. Ma ke kerd pîs, uza ra neweşîyen vejîna, başka çîyen vejîno, çevre ma beno pîs. Dormê ma beno pîs. Sonra keskî nîno, ma ne de, Pilemurîye bo, sonra Ovacığı, şey, Düzgün Baba bo, sonra Munzur Baba bo, nî pêro değerê ma yê. Nî inancı, parça inan, dînê ma, inancê ma, îtîqatê ma yê, îtîqatê ma yê. Nînî temiz, temiz bijeme ke, bas yê bîn kî biyerê, ziyaret kere, nu hem çevre hem temiz bikere, uza ra eke yemî îta masraf kenê, ekonomik bakımdan da fayda xo bena ma, memleketê ma rê yanî. Ney ser o tepîya qesey keme, acaba herhalde hen aseno ke ti, yanî ti bîya teqawut? Ya, ez bîm teqawut, ya. Bîya teqawut, Haq ve xêr kero. Herhalde hen aseno ke ti tepîya peyser ena dewa xo. Hena ma? Ez her zaman yon dewa xo. Na dewa ma, ma na îta ra. Nî toprağa ma, ma îta bîme gird, bîme pîl, dewa ma her zaman aqlê ma der a. Dewa xo her zaman yeme dewa xo, some dewa xo. Yanî ma îta xo vîra nêkeme. Ez xo rê vaj, î bînû nas nêkon ama naza to mi ra, naza kutsal to ma vame îta. Royê to îta ro, ena? Royê ma îta ro. Sonra îta ma vame pêro hardê dewrêşî yo. Pêro cedê ma amo îta, çîyê ma amo îta, pêro ame nî kowu de vinetê, na îbadetê xo, adetê xo, töre xo, çîyê xo, zonê xo, her çîyê xo na saye de xo vîra nêkerdo. Hata nika ardo, nîyade înû zorîyên dîye, qatlîam dîye, çîyo, siyaset dîyo, yanî. Siyaset dîyo, yanî baskı dîyo ama zonê xo vîra nêkerdo. Adetê xo, töre xo vîra nêkerdo. Hata nika ardo. Nika o görev vase do ma. Gereke ma înû ilerletmiş keme. Bimusnîme domananê xo, bimusnîme cîrananê xo, bunu nî, yanî bunu yaşatmamız lazım. He. Nika ez ney ser pers kerîne hocam. Haydar Erdoğan. Profesor o. He. Yanî çi rind ke bîyo profesor. Hemîk amîlke de guro, zof xismete kerda dîna rê. Nika zonê ma pede pede beno vînd. Îtîqat hawa pede pede sono. Kultur pede pede sono. Doman zon nêzonenê. Na durum se beno? Haydar Erdoğan acaba seweta Dêrsim, seweta na zon, seweta na kultur, tamam. Ez her zona ke teqawutên kawate sere wa, zöv teqawut nêbena. Aqilê to uza der o, hena ma. Tabii. Sarê to dezeno, yanî se kena. Na, herhalde dormê to hîra o, hena ma. De, dormê ma hîra o, çîyê ma hîra ama. Seweta na zon, seweta na kultur, seweta, fakat aqilê to de çî esto yanî. Ma gereke dewanê xo, yanî dew, kulturê xo, zonê xo, her çîyê xo yaşatmış kenê. Ne zaman ke dewê ma bî tal şî, însanê ma pêro şî, şî a canê bînû, zonê xo kerd vîra, adetê xo kerd vîra, torê xo kerd vîra, înancê xo kerd vîra. Onun için ma dînû gereke perse, pey bîyarme îta. Projeyê ke ma virezenê, pêro zonê xo ra, kulturê xo ra, adetê xo ra, torê xo ra nu yaşatmak için yapmamız. Tamam, yanî ti mesela pîlê ma. Acaba ti nika peyser ena na welat ya? Ya. Ya ez şêrê na welat ama serverên bikêne, öncülük bikêne. Tabii, tabii. Acaba çutir, yanî çîyê peyser yeno, çî yeno hurên se beno? Yanî ora gore to qesa to esta? Bak, esta. Ez tek başına toa nêk, zu zu toa, çika ke rind bo, çika ke alim bo, ebe xo toa nêkin. Ama mi gerek ke îyê ma nîya derneganê ma, nî diğer alimê ma, çîyê ma, pêro ma bierme têwele, ju proje vejme. Çağrıyê to esto ya? Çağrıyê mi esto, yanî pêrine rê, yanî bierme têlewe, nika ez her zaman yon, her zaman destek don, qıtın don cemiyetanê ma, yanî no tuye ke tu kana, ez zaf, zaf to ra rajî yo. Heq to ra rajî bo. Heq to ra rajî bo hocam. Nî, yanî însan zê tu ke nêbê, nu pêro rew beno, beno. Ma gereke nînu tersine şey, yanî gune peyser. Peyser biyarme. Nînu peyser biyarme. Dewanê ma ra peyser, milet peyser biyero. Biyero dewanê ma, biyero îta vindenik. Îta ya însan dewa xo rê, memleketê xo rê kerd. Na Dersim de zaf, werte Dersim de, baskı de, canê bîn de zu zengînê ma estê, çîyê ma estê. Ya însan her zaman çîyê memleketê xo rê, miletê xo rê, zonê xo rê yardım kero. Nîye ke nî desteken dîne derneganê ma rê, çîyê ma rê yardım kero. Nîya de zu şey, Bill Gates. Bill Gates ya. Nîya de Bill Gates bî zengîn. Vano ez 10 milyon ra zaf qet domananê xo nêdon. Pêrine insanlık için. Însan harcamış keno. Nîya de milyarê xo estê. Seweta însanan. Seweta însanan. Onun için zengînê ma kî, alimê ma kî, çîyê ma gereke zê dînû bikerê. Ma örnek bijêrme dînû. Bierme kam uyo ke îlm ra xo esto, o encîyen bikero. Sonra yê ke pere xo esto, pere destek bide, çî bide, yardım kere. Jûne yardım kere ke na proje vezme, newe projeler pêro bierê têpa, bierme têpa, nû qesey keme. Yanî ya tek başına kes tawa nêkeno. Tek têna qet çika ke şey kes nêbeno. Ez hocam to rê çîyê van. Gegane zerrê îson zaf dezeno. Mesela ma 10 serr o ke arêyê kay, îşte, amnon ke ame dewe dewe fetelîme, dewe de tîyatro kay keme, zoqe kay keme. Yanî mesela milet ya vame ke yaw her ju ke ju dewe rê sponsor vo, ya di-hîrê dewine sponsor vo, masrafê uzay bido, maksimum yê dewe de kay keme. Yaw cêrena vero, cêrena sero vesaire, yanî çetinîya henêne esta ke. Halbukî uyo ke zerrê vêsa o, uyo ke durumê ho rind o, uyo ke dewlemend o, gune ma hona nêvato, vazo ke ya ala rê bêrta ya. Ya sima domanê ma yê. Sima 10 serrî na, yanî na kar sero gureynê, na gurî sero gureynê. Ya bêrê pîya çîyê bikerîme. Aha ez serverên kon, ma nîya keme, sima kî ney sero bigurê, ya kî kultur köyü rakerîme, ya kî zon sero bigurîme, ya kî îtîqatê ma çutir peyser yeno, seweta dey bigurîme, bixevetîme, ma destebera ke çi yeno. Ama gosê xo kerde qapa, çimê xo kerde qapa, fekê xo kerdo qapa. Nîya nêbeno, eke nîya bî kî, eke nîya bî, her çîyê ma beno vînd sono. Nîya de, mi ke înternet de, first, ilk, virende ke arêyê kay de, mi hîn zewq ra sey kerd. Mi va ke çok şükür. Nao jû zonê ma ra tîyatro kenê. Çunkî zonê ma hata nika jû belge xo çin o, yazılê xo çin o, tawa xo çin o. Sima ke mi arêyê kay dî, pêro episodo de pêro, mi seyr kerdêne. Hîn bîyêne memnun ke yanî. Çok şükür wertê ma ra kî vezîn. Ya ma, ya da wertê ma de xan de wenayîs estê, alimê ma estê, profesorê ma estê, muhendisê ma estê, doktorê ma estê. Ya ça xo rê ma bêrê têlewe ya, bêrê têlewe pêro yardim kerenî zonê ma ser. Yê ke senin gibi, yanî cemîyet rê, nî organîzasyonê yardim kerime, peru biderime, çî biderime, ra burusine ke nî zonê ma, kulturê ma, adetê ma, torê ma, nî efsananê ma pêro gereke yaşatmış keme. Ma ra têpe ra eke bî vînd şî, ma kî benê vînd şî. Nîyade, kokê dare ke bîye hus, dare bena hus. To çiqa awe ci de, çiqa çik ci de, a bena hus sona, a pêr nîyana. Nêxelesnena. Nêxelesnena. A nêxelesnena. Yê ma de kuya nîyo zotê kamyo. Di tey yenê, di teney, ma ra di teney yenê pêser çîyê qurmis kenê, anê werte, yê hîrêyine ke ame keno axme sonê. Îşte hîn rind nîyo, gereke ma, nîyade Amerîka de ke en Amerîka çîyo, înû ke vanê çîyê vazê, pêro hemen organîze benê. Organîze benê, jü lîder ra kenê lîder. Î bîn kî görev cenê, ama pêro pîya, ya, pêro ya tek tek nîye. Pêro pîya î lîder dinlemîs kenê, î destek danê ci. Ya, jü server vejîno. Jü server vejîno, î bîn kî yardim kenê. Dormê dey de benê top. Benê top. A proje ke, hatta ke a proje xelesîne. Ya, milet hen gureno. Hîn gureno, yanî organîzasyon zaf önemli yo. Yê ma, ma de çi esto, mi ke xo xelesna, endî î zöv yê bîn se kenê bikerê. Yanî nêbeno yanî. Hîn rind nîyo. To xo xelesnena, o bîn xo xelesnena ama pêro ma bîn se benê. Gonê qomê ma bixelîşîyo. Gonê zonê ma bixelîşîyo, îtîqatê ma bixelîşîyo, kulturê ma bixelîşîyo. Yanî, nîyade Birleşmiş Milletler jü araştırma karda vanê, 2050'de zonê ma beno vîn, tamamen beno vîn. Zonê ma ke bî vîn, 2050 de beno vîn. Ya, 2050 de zonê ma beno vîn. UNESCO, raporê UNESCO raporê hênî yo. Hênî yo. Onun için ma gereke na yardim kerme, no organîzasyon na tersine çevirmiş keme. Ya, ya. Yanî. Neyse, ma ney ser o qesey kerd. Belî yo ke tabî xeyle zamet to ont, zereyê zamet de to wend, şiya Amîlka. Domon herhalde. Di domanê mi estê. Haq to rê verdo. Yê se kenê? Di domanê mi estê, di layikê mi estê. Namê xo çik o, se kenê? Namê, na pîl Can, Can. Cihan. Can. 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 Tika rê Can rê kî selam vo. O bîn? O bîn Eren. Eren. Erenê kî selam vo. Eren. Î salama jûn vêneme. Nika çi kar kenê? Lazê min ê pîl bilgisayar mühendisliği xelesnê. Maşallah. Amerîka der o ya. Amerîka der o. Nika Facebook de gurîno. Facebook. Facebook de gurîno. Şirketê Facebook de gurîno. Şirketê Facebook de gurîno. Maşallah. New York de. Maşallah. O bîn? O bîn kî elektrik, elektronik mühendisliğine xelesna. Maşallah. Yine mühendis o. Uza kî yine Amerîka de, New York City de uza gurîno, o kî aynı bilgisayar üzerine gurîno. O şirketê dey çik o? Şirketê dey Simon Data. Simon Data zu şirket esta. Nîyade. YouTube ya kî? Nîye, nîye. O bîn YouTube. O bîn YouTube, Facebook da. Hem Facebook, hem YouTube ya kî Facebook. Facebook da. Ya, ya. O bîn şirket, o bîn şirketê pîl de gurîno. Î bütün şirket nîyade, cloud, na hewr vanê. Yanî bütün nika bir digital ortamda bir, na data, bilgi, milgi çî. Hocam, dewe ra zof has kena. Ya, dewa ma. Domanî has kenî, to ameyî tay şî? Domanî ke qickek bî amey şî. Tabî dewa xo ra ez zaf has kon, ez Dersim ra has kon. Doman? Doman tabî kî has ken ama doman jê mi nîyê. Çünkü îta mi, ez îta amune dinya, îta bîne pîl, mi mal naxir berd, mi çobanîyen kerde, mi çiftçîyen kerde, mi îta hêga biçinene, ma çi. Ameyne xo tika ra guret. Ma ameyne, ez ameyne xo îta ra guret. Ya, ya, ya. Ez Ankara'da üniversitede mi wanene, ez ke ameyne, Pîyero pîyê xo de yardim kerdêne. Cigûn de yardim kerdêne, vas de yardim kerdêne. Her çî de yardim kerdêne. Mi kerd. Mi pîyero kerd yanî. Peki veyve a kare wa? Veyve îta ra nîya. Kotî wa? A se kare? A veyve Amerîka ra bîye. Amerîka ra ya? Ha. Di serra ravê trafîk kazası de bîye rahmetîye. A şîye nika. Sarê sima wes bo. Heq razî bo. Sağ ol. Ame îta şîye ya? Ame îta şîye, a ame îta şîye. Has kerd tera. O, a ne ame îta, mi berd Îstanbul, berd Antalya, berd Abzin, va ke, eke ame dewa ma va ke, en zaf ez îta has kon. Ax kena. Xizir. Îta ra zaf has kerdêne. Vatêne, yemê îta vatêne. Pîyor yemê îta, şêmê îta. Ya. Na dewa ma zaf has kerda. Ma pîyê to? Jê miletê dewa ma bîna kerd çî de, derzanê ma de, wanê mi de, hîn de pîyero îna, pîyero hîn kaynatmış bîye ke, hîn zanna ke çêna îta ya. Bîya pîl, ya. Amîn, amîn. Peynîye de ma na dîna ra pêro kişeme artık ya. Coka ra van. Ez ney vajîne. Nika îsonê ma ra vajîne, sanatçînê ma ra vajîne, hunermendûnê ma ra vajîne, dewlemendûnê ma ra vajîme, îsonê ma ra vajîme, cencûnê ma ra vajîme, domonûnê ma ra, kokimûnê ma ra vajîme, vajîme. Ya welatê xo rê wayîr vecîyê, zonê xo rê wayîr vecîyê, kulturê xo rê wayîr vecîyê. Jûna Dêrsim çin o. No seweta milliyetçiliğe nîya yanî. Yanî kam na harda Heq ser beno Sultan Süleyman ki? Sultan Süleymanî nêmande. Nêmande. Kamî rê manena can? Yanî dîna zukî faydîya keşî nêmanena. Yanî Dêrsim, zonê Dêrsim, kulturê Dêrsim, adetê Dêrsim, torê Dêrsim, sonra efsane Dêrsim. A canê bîn de çin ê. Yanî îzda zû yo. Yanî unique, Türkçesi. Yanî benzemiz de bîn nêbeno. Jûka zat tawa nêşîno. Jê xo yo. Yanî zaf farklı, zaf rind o. Kulturê ma rind o, duyê ma rind o. Sonra eğitim de zaf önem dane. En başta çîyo ke ma kerd, domananê, halkê ma domananê xo wedano. Domananê xo dano wendene, bisno mekteb, dîn de peru meru hîn birikmiş mekerê. Ama o peru harcamış kerê, dîn de tahsil ci de. Domananê xo wendene de. Însan ke wend, îlim, îrfan, însan nîya ra beno, ileri sono. Yoksa şey, tawa nêbeno. Onun için qîmetê Dêrsim bizane. Yanî zu Dêrsim esto, başka Dêrsim çin o. Ya. Hocam, wes war ve, Heq to av tenê kero. Heq to av tenê kero.